Koti koti, koti koti chhatro rok, chhatri rok, students rok, guardians rok, teachers rok, o salno tamoni bagwi tini hai salo Children Day khaijakha, abono twiwi koklam salaijagwi tongo. Ebong o koklam pandani bisingtwi sudu chini oro simi ya talent, oro talent competition wngma hai ma tongjakha ang. Oro o kwbangma Sasa, Khumpui, Chisong, Moido, Bisram, omo hai khlaiwi borokni je mwsamung, borokni je rwchapmung, abo belai kheno chini bwkhao nangkha. Chwng jotono sai mano, chwrairok wngkha chini bisima ni bekreng. Borokno chini bobiswt, norokno chini thinang. Norok kaham khe porikhai, norok jodi ma phani kok kaham khe khnakhai, norok chini nokni sir songni dagi mano norok kaham khe khnakhai, norok thinango kebo doctor wngnai, kebo engineer wngnai, kebo ba best businessman wngnai, kebo ba leaders, religious leaders, kwbangma chini society no kaham khe chwng twlang mannai. Je chwrairok buma buphani kok khnaya, chini sir songni kok khnaya, o chwrairokni bobiswt kwrwi. Ma babu, bishes khe chini guardian rok, chini teachers rok, chini okra rok, chwngno kuno din hamya lama himdi hinwi chwngno phwrwngya. Chwngno sao, drugs ta chadi, mobile loge bisi ta tongdi, khela dulani bumung rwui boi bai hachalo ta tongdi, a kok kuno din chwngno saya. Chwngno sao, chwng porimani loge loge rwchapnani mwsamani tai chini sak ham taibo kaham khe tongnani bagwi biyam wngya khe ba khela wngya khe ba chini bibinno juga chwng thangkha khe chini sakrok kaham tongo. Onek student tongo, kwbangma school ni kwbangma program rogo participate khaiya, phainani naiya, school o thik moto thangya, chwng nai tongo buma buphano phaki rwo kwbangma, sak kaham no sak hamya rwmani sao, hostel o tongnai chwrairok khat tola rogo huijagwi tongo school ni time rogo. Omo hai rok kwbangma chini bisingo chwng nukjagwi tongo. Aboni bagwi chwng tini hai salo swmai ma tangnai. Chacha Nehru, Pondit Jawaharlal Nehru, ekdigi chwng khnakha bo khoroksa barrister, khoroksa bo scholar, khoroksa bo giyani guni bekti, bo Bharat ha kotoro jokhon Ingres rok sason khlai tongo, o Ingres rokni yakni Bharat borshono, Bharatni bororokno phiyogwi ani sakni dress, ani mani kok, ani ha, ani je odhikar phwrwngnani bagwi a jora bo belai kheno choba kotor khlaikha. Choba kotor khlaio hwnwino tini Bharatni bororok, Bharat ha kotorni bororok, Bharat borsho jokhon sadin mankha, 1947 salo jokhon independent wngkha, a joraono Bharatni omo hai giyani guni sikhok sikika bangkha, thansa khlaiwi borok ma sakha, o borokno no Bharat ha kotorni montri bokhorok rina wngthung, bono chini Bharatno sason khainai, bono chini Bharatni kaham nainai hinwi chongjago. Omo hai khe muitu khumani salo chwng tini TTAADC haphangni bisingtwi Rajya Sarkar jerokom palaimani hai, private school rogo bo hai khe palaimani hai, tinini hai salo TTAADC chini Khumulwng Nuaio kaisa kotor kwsa kormo ni bisingtwi panda kaham khai khaikha. Jara pandano jugalinai ba oro jara daitto gwnang, oro Mandai, oro Jompui, Khumulwng, je o IS, tarpore Wathlok Twithu, tai oroni chini principal officer, tai chini oro jara tongnairok, bishes khe chini chairman, chini borom gwnang Ganesh Debbarma, omo hai khe chini ex EM wngya khe ba ILC ni chairman, borokni bisingtwi, borokni chubamung, jotoni chubamung ni bisingtwi chwng tini kaisa naithok khlai panda khlai mankha. Bwskangni salobo Chacha Nehru no bini tang bwtang tanglangmani, bo je bahai khe borok kaham wngkha, omo hai khe chwng swrwngwi bwskango chwng agok thanglainai, jotto jagano chini result rok kaham khainai, chini jottono kaham saisto toniwi chwng bwskangni salo omo hai pandano chwng jotono borom rwui palai lainai ebong Chacha Neheruni jiboni haino chwngbo wng manthung hwnwi chwng diyai lainai. Aswk sawino norokni rwchapmung mwsamung teibo tongkho, je rwchapmung mwsamung paiya sak norok kebo ta thangdi. Jotono hambai, chini Chacha Neheruno khulumwi ani kokno paikha.